Kraków, drugie największe miasto Polski, stale rozwijający się ośrodek turystyczny, biznesowy i akademicki. Z każdym rokiem miasto Królów przyciąga coraz więcej osób, niektórych na chwilę wabiąc cudownymi widokami, historycznymi miejscami, piękną naturą i zachwycającą zabudową. Inni zostają w Krakowie na dłużej, kuszeni możliwościami rozwoju zawodowego czy edukacją na najwyższym poziomie. Napływ ludności pomaga miastu w rozwoju, ale niesie ze sobą także wiele wyzwań. Jak radzi sobie z nimi najpiękniejsze polskie miasto? Mieszkaliśmy w Krakowie przez ponad 7 lat. Studiowaliśmy, zwiedzaliśmy, pracowaliśmy i codziennie na nowo odkrywaliśmy to zachwycające miejsce. I jak to zwykle bywa, po pewnym czasie zaczęliśmy dostrzegać nie tylko jego niewątpliwe zalety, ale też trudności, które w dużych miastach naturalnie się pojawiają. Korki podczas dojazdu do pracy, smog w okresie grzewczym, czy wydłużający się czas powrotu do miasta pod koniec ferii czy długich weekendów nieraz sprawiały, że zapominaliśmy o pięknie zamku na Wawelu, czy niezwykłym klimacie uwielbianego przez nas Podgórza. Wiemy jednak, że Kraków z wszystkimi tymi wyzwaniami sobie znakomicie poradzi. Na zawsze turkusowo-zielony zakrzówek, świeże powietrze podczas spaceru po Starym Mieście, szybki i sprawny dojazd bez korków czy uciążliwych przesiadek. Tu wszystko jest możliwe. Jesteśmy fanami kolei i wierzymy, że dzięki licznym prowadzonym pracom modernizacyjnym i ulepszeniom Kraków będzie mógł się chwalić coraz bardziej przejezdnymi drogami, czystszym powietrzem i wygodną, ogólnodostępną komunikacją. PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. remontują wiadukty i mosty oraz przygotowują nowe estakady właśnie po to, aby nasze ulubione polskie miasto mogło pozostać miejscem nowoczesnym i rozwijającym się, a jednocześnie oferowało łatwy dostęp do atrakcji turystycznych, szkół czy biur. Nowe przystanki, dodatkowe tory i duży nacisk na usprawnienie ruchu aglomeracyjnego mogą wkrótce sprawić, że nasz niezawodny, ale mocno eksploatowany samochód będzie mógł nieco odpocząć na parkingu, a my wraz z mieszkańcami Krakowa bez obaw przesiądziemy się do szybkich i wygodnych pociągów. Na co dzień mieszkamy w Rybniku, ale do naszej krakowskiej firmy przyjeżdżamy przynajmniej raz w tygodniu. Popołudnia lubimy wykorzystywać wtedy na długie spacery i poznawanie nowych zakamarków miasta. Wierzymy, że modernizacja kolei w Krakowie sprawi, że każda kolejna wycieczka pozwoli nam zobaczyć jeszcze więcej ciekawszych miejsc, o których chętnie Wam opowiemy. No bo nie ma chyba szybszego i bardziej ekologicznego sposobu na poruszanie się po dużym mieście niż wycieczka pociągiem, prawda? Rozwijajmy się, zwiedzajmy, korzystajmy z uroków pięknych miejsc. Nie pozwólmy jednocześnie dać się zatruć smogowi czy korkom. I bez obaw, liczne naprawy i remonty nie wpłyną negatywnie na historyczny charakter miasta. Konserwator zabytków czuwa nad tym, aby Kraków nie utracił nic ze swojego niepowtarzalnego klimatu. Przesiądźmy się do pociągu, wykorzystajmy okazję, jaką jest modernizacja kolei i zwiedzajmy więcej i więcej.